Уӕ бон хорз, кусӕм комкоммӕ эфиры. Ныртӕккӕ мах стӕм Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты. Ам абон райсомӕй фараст сахаты ӕмӕ 15 минутыл райдыдта мысӕн вахтӕ. Беслӕны 2004 азы террористон акты амӕттӕгты фӕдыл. Фараст сахаты ӕмӕ 15 минутыл ам скъолайы кӕрты азӕлыд дзӕнгӕрӕг. Афтӕмӕй адӕм бацыдысты дидинджытӕ, мыдадзын цырӕгътимӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг донимӕ скъоламӕ. Уым хъӕдын дзуары цур сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уӕвгӕ Беслӕны 2004 азы террористон акты ӕвирхъау цаутӕ азӕлдысты ӕппӕт дунейыл. Ардӕм адӕм ӕрбацӕуынц дунейы алы рӕттӕй, нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнг нӕ республикӕйы Беслӕны цӕрджытӕ дӕр ӕрвылаз вӕййынц ам. Ӕмӕ кӕд 18 азы рацыд, уӕддӕр адӕмы рыст къаддӕр нӕ кӕны. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2004 азы ӕвирхъау цаутӕ. Фыццӕгӕм скъолайы фыццӕгӕм боны кадджын линейкӕмӕ сывӕллӕттӕ, стӕй ныййарджытӕ ӕмӕ сабитӕ сӕхи цӕттӕ кодтой, фӕлӕ ӕбуалгъ террористты пълӕнттӕ сын сӕ цард аивтой ӕртӕ бонмӕ. Уӕд террористтӕ уацары райстой 1128 адӕймаджы. Ӕртӕ боны сӕ фӕдардтой скъолайы спортивон залы ӕнӕдон ӕмӕ ӕнӕхӕринагӕй. Беслӕны зын айхъуыст ӕнӕхъӕн дунейыл. Ӕрвылаз ардӕм цы адӕм ӕрбацӕуы, уыдонимӕ Светлана Фаталиева дӕр абон дӕр та ис ам. Светлана, дӕ хорзӕхӕй! Дӕ бон хорз, абон цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдтӕ ардӕм? Радзур ма нын. Алы аз дӕр ардӕм фӕцӕуӕм. Дзурын дӕр зын у. Уже 18 азы мидӕг махӕн кӕм нӕ къабӕзтӕ, кӕм нӕ сыхӕгтӕ, кӕм не мкусджытӕ, кусӕг дӕр фӕзиан и ам. Мӕ бон дзурын нӕу рӕстӕг. Зӕгъ ма йын, йӕ ном федта ӕмӕ йӕ къаммӕ йын бацыдтӕ? Бацыдтӕн сын, дидинджытӕ сӕвӕрдтон, свечкӕтӕ дӕр сӕвӕрдтон. Беруаты Аслан зилгӕйаг лӕппу. Пожарный, пожарные части. Ӕмӕ как раз дежурить кодта, ӕмӕ афтӕмӕй фӕзиани. Уӕдӕ нӕ сыхӕгты дӕр бирӕтӕ Соколова Наташа, тӕккӕ сын ам ничи цӕры, йӕ чызг аирвӕзтис, йӕ хо дӕр аирвӕзти, йӕ хо та ахуыр кодта скъолайы ахуыргӕнӕгӕй куыста, математикӕйы ахуыргӕнӕг. Ой, зын дзурӕн у. Ӕмӕ уыдон рацыдысты Наташӕйӕн йӕ чызг фыццагӕм къласмӕ бацыди, как раз йӕ гуырӕн бон уыди первый сентябры. Ме ӕртӕккӕ сӕ ничи ӕмӕ уымӕн дӕр сӕвӕрдтон. Уӕдӕ иннӕ сыхӕгтӕ хӕстӕджытӕ мӕ бон дзурын нӕу. Бузныг, бузныг, Бахатыр Светлана, кӕнут. алы аз дӕр ардӕм кӕй ӕрбацӕуыс, кӕй нӕ рох кӕныс. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ ахӕм фыдбылыз макӕуыл уал ӕрцӕуӕд, мацы бӕсты йыл сывӕллон адджын у мӕ цы гӕнӕн. Бузныг. Бузныг. Нӕ бон ма зӕгъын у уый, ӕмӕ адӕм нӕ уромынц сӕ цӕссыг, тынг зын у дзурын дӕр. Ам уӕвгӕйӕ бирӕтӕ бахъӕуы дохтырты ххуыс, уымӕн ӕмӕ ам ис дохтыртӕ дӕр ӕмӕ сын бакӕнынц ӕвӕстиаты ххуыс, уымӕн ӕмӕ тынг зын у ам уӕвын. Нӕ бон ма зӕгъын у, ӕмӕ ныртӕккӕ ардӕм цӕуынц алы рӕттӕй делегацитӕ, ӕмӕ нӕ ӕрфедтам фӕсивӕды делегаци дӕр ӕрбацыдис дидинджытимӕ ӕмӕ бацыдысты спортивон залмӕ. Изӕрмӕ кусдзыстӕм ам, фыццӕгӕм скъолайы, уыдзӕн ма нын комкоммӕ бастдзинад дӕр. Уымӕ гӕсгӕ кӕсут нӕ эфиртӕм, ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзбон.